Нет войне! Свободу Украине! Путин чёрт! Дагестанан Избербаш-гӀалара школа чекхъяьккхина йоӀ массарна а хезаш, Оьрсийчоь Украине чу гӀортарна дуьхьал йист хилла. ТӀаьхьарчу горгаллин леррина линейка йоьдучу заманчохь микрофон чухула тӀамна дуьхьал лозунг кхайкхош, президентах Путин Владимирах лаьцна девне дош элира цо. Ша дешархо гуш яц видео тӀехь, амма цуьнан дешнаш дика къаьсташ ду. Нет войне! Свободу Украине! Путин чёрт! Дукха хан ялале хиира 11-гӀачу классерчу дешархочун хьокъехь административан протокол хӀоттийна хиларх Оьрсийчоьнан эскарна сий дайарна аьллачу Ӏедалан къепехь. 50 000 соьман гӀуда тоха мега цунна. Цул совнаха дешархочун нана бехке йина ненан дехарш кхочуш ца дарна. Административан кодексан хӀокху Ӏедалан къепехь гӀуда кхачадо. Оццу хенахь дагестанхойн телеграм-каналаша ши видео яржийра, дешархочо а, цуьнан нанас а гечдар доьхуш. Избербашерчу школан хьалха лаьтташ бу уьш видео тӀехь. Ша динарг дешархочо дузу хила езачу экзаменашна сагатдарца, боху, шаьш цунна дохко яьлла, шегара гӀалат далар тӀелоцу. Дешархочун нанас кхидерг доцуш камерана хьалха дӀахьедо, ша берриге а пачхьалкхан президентан некъ Украинан дозан тӀехь дӀахьош йолу леррина операци къобалйо аьлла. Дагестанан Ӏедалхошлахь йолчу Кавказ.Реалиин хьостано чӀагӀдо, гечдар доьхуш видео дӀаязъян нана а, йоӀ а декхарийлахь йинарш хьаькамаш хиларх. Тхоьгарчу хаамашна мехкан урхалхочо Меликов Сергейс ша телефон тоьхнера Избербашан мэре хиллачунна йист яккха аьлла тӀе а дожош. ГӀалин администраци реза ца хилира комментари еш. Украинехь регионера эскархой дукхабелла хиларца Къилбаседа Кавказехь Оьрсийчоьнан къилбехь хьалхара ю Дагестан. ХӀара видео зорбане йоккхучу заманчохь Кавказ.Реалина хууш яра веллачу 145 эскархочун цӀераш. Меттигерчу Ӏедалхоша, зорбанан гӀирсаша я тхайн хьосташа кхалхарх бинчу хаамашца дина ларарш догӀуш. Иштта статистико ца лору тӀамехь байинчу лаамхой олучийн терахь. Цундела Дагестанера билггал кхелхинчийн терахь кхин а дуккха лакхара хила тарло.